Bonjour, c'est Joseph, professeur chez Ensemble en français. Comment allez-vous? Konnichiwa, Ensemble en français, フランス語講師のジョゼフです。お元気ですか？さて、本日のアラカフェでは2部構成でお届けします。第1部は私、ジョゼフがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は先日デビューされたAurore先生をご紹介します。J'espère que vous êtes prêts, car c'est l'heure de la leçon. レッスンの時間ですが、皆さん、準備はいいですか？ Aujourd'hui, nous allons voir ensemble une expression très utilisée en français. Je n'ai jamais autant plus participe passé. 今日はフランス語でとってもよく使う表現、Je n'ai jamais autant plus 過去分詞を一緒に見ていきましょう。Cette expression veut dire que, jusqu'à présent, dans notre vie, on n'avait jamais fait quelque chose à une telle intensité. 日本語ではこの表現は今までの経験の中で何かをここまでしっかりとしたことはなかったという時に使います。Comme il s'agit d'une expérience, la phrase est au passé composé. 経験について話しているので、文は複合過去になっています。Le mot autant se place avant le participe passé. autant は過去分詞の前に置きます。Le mot autant permet d'insister sur l'intensité d'une action. autant はある行動の強さの程度を強調するときに使います。La structure est 形はこちらです。Je n'ai jamais autant plus participe passé. Je n'ai jamais autant plus 過去分詞。Voyons maintenant quelques exemples. では、例文を見ていきましょう。こんなに笑ったことは今までありません。Je n'ai jamais autant ri. Je n'ai jamais autant ri. Je n'ai jamais autant ri. こんなに食べたことは今までありません。Je n'ai jamais autant mangé. Je n'ai jamais autant mangé. Je n'ai jamais autant mangé. こんなに勉強したことは今までありません。Je n'ai jamais autant étudié. Je n'ai jamais autant étudié. Je n'ai jamais autant étudié. こんなに働いたことは今までありません。Je n'ai jamais autant travaillé. Je n'ai jamais autant travaillé. Je n'ai jamais autant travaillé. こんなに寝たことは今までありません。Je n'ai jamais autant dormi. Je n'ai jamais autant dormi. Je n'ai jamais autant dormi. Dans toutes ces phrases, on parle d'une quantité ou d'un niveau très élevé. これらの文では、量や程度がとても多い、または高いことを表しています。Cette expression est très naturelle en français. この表現はフランス語でとっても自然な言い方です。Pour finir, essayons de traduire quelques phrases. では最後に翻訳してみましょう。こんなに料理したことは今までありません。Allez-y, mettez sur pause et essayez de traduire en français. では、一時停止をしてフランス語に訳してみてください。Voyons la réponse. では、答えを見てみましょう。Je n'ai jamais autant cuisiné. Je n'ai jamais autant cuisiné. Je n'ai jamais autant cuisiné. Faisons une autre phrase. では、もう一つやってみましょう。こんなに歩いたことは今までありません。Allez-y, mettez sur pause et essayez de traduire en français. では、一時停止をして、
フランス語に訳してみてください。Voyons la réponse. では、答えを見てみましょう。Je n'ai jamais autant marché. Je n'ai jamais autant marché. Je n'ai jamais autant marché. Voilà. J'espère que vous avez tout juste. Ijio desu. Zenbu dekimashita ka? C'est tout pour aujourd'hui. Kyou wa kokomade desu. J'espère que vous avez bien compris. Wakatte moraeta ureshii desu. Essayez de faire vos propres phrases avec cette expression et écrivez-les dans les commentaires. ぜひ、この表現を使って自分でも文を作ってコメントに書いてみてくださいね。À bientôt! いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、à bientôt! アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。YouTube でご覧いただいている方はぜひいいねとチャンネル登録をお願いいたします。番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこが先日デビューされたオロール先生をご紹介します。2022年より講師を務めるオロール先生は大学で FLU 外国語としてのフランス語教授法の修士号を取得され、言語学習への深い理解をもとに受講後に確実に一歩前進したと感じられるレッスンを大切にしています。穏やかな口調と安心感のある雰囲気で生徒の言いたいことを丁寧に汲み取りながら文法や発音も優しくサポートします。日本語での説明はありませんが、その分優しいフランス語や英語を交えながら生徒のレベルに合わせて丁寧に導いてくれるので、フランス語で考える力を自然と育てたい方にもおすすめです。フランス語にたくさん触れながら会話力を伸ばしたいという方にぴったりです。気になった方はぜひオロール先生のレッスンをチェックしてみてくださいね。ご予約をお待ちしております。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか？最新エピソードを確実に受け取るには、Apple Podcast や Spotify など普段お使いのアプリでぜひフォローするボタンをタップしてください。通知が設定できるアプリでは通知をオンにするもおすすめです。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。それではまた次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。